Patturu turu bekkunore, ecche toma idu ekkan dol hobor anilung. Se dol hoboran olode Assamor Tedongnala Chakma adamottun. Tedongnala adaman Assamor Hojai district-o Lumding block-o under-e eje. Se dol hoboran sunebar akkendi dol hoboran hengori elo, siyen toma samne hoi dena dorkar. Asole 2018 salot Sroddheyo Priyopal Bhante Bodh Gayattun Assamot hoyekkani Chakma adam bromon gocchegoi. Te sidu dekkegoi de hi, sidu jedokkani Chakma adam age, se Chakma adamanit hono prokar sorkaro pokkettun facilities ba suk subide no pan. Sittun ejana por Bhante Assam sorkaro bibinno department-o idu dorkhasto lega legi suru guri dilo. Dorkhastoganit adammegunor signature-o elak, tar por dorkar polle Bhanteyo te nije signature gocche. 2018 salottun duri lega legi gotte gotte ikkuno sorkare hoyekkani Chakma adamot facilities ba suk subide de docche. Sittun ekkan ham olode Tedongnala Chakma adamot ikkuno sorkare ekko community hall Chakmagunotte banei delli. Community hall bari dorkar je hono jador ujjol obar. Hitte siyot soba bojene je hono ham guribar akkendi tembang gurinei siddhanto lode subide oi. Amar sroddheyo Priyopal Bhantere dhonyobad aro patturu turu janana dorkar. Hitte je hamani dayokkune guri dena ba bol dena dorkar, se hamani te ikkuno guri de. Hengori Chakma Community Hall-or ham soler, siyen ekkena se ei video maddhyome. Dhonyobad aro patturu turu. Sroddheyo amar Priyopal Bhante Tedongnalat enei ecche lega legi guri dina sotteo te padedi, te padedi na 2020 Bhante ejiyegoi Priyopal Bhante. Ecche sroddheyo Priyopal Bhante enei ecche amar iyot committee hall-o ejiyegoi, committee hall-o ekkene tara ei horoli peladon, horoli peladon, ei manuchchune ei iyot manuchchune measurement gotton. Oye tara measurement gotton, iyot amar adamor gaonburo bocchono murubbi gaonburo bocchono age. Ei ye so, ei ekkene amar ei je jemon Bhante te hoyede ami ta idu ami ye sahajjo jede Bhante amar bile dokke manuj ecche 30-35 bojor olong. 30-35 bojor onne oi ami ecche e jabot duri hissu no per. Te Bhante hingiri pele dol oi. Te senotte te Bhante hoide mo hoda duribani, mo hoda doge guribani. Te Bhante hoide ami guribong. Hintu Bhante ami, amattun ek tengayo no loi, amattun ek pojiyo no loi, amattun tengayo di no pei. Te ekkene te Bhante te hagossani legi loge padei di, te legi loge padei dinedi ami ei, ami se doge doge signature guri gurai ami post-e di padeye, post-e di padine bade te ekkene ecche 2020 mane ami, mane ecche te ami mane sunobor olode ami ei committee hall toma idu ebo gurine guri. Te se agedi ama idu jokkene member-une tara vote loi ejonde, sekkene honde toma reserve oto. Te ikke do Bhante jokkene somana loge loge, Bhante lega legi guri dina loge loge, te tara honde, se poredi tomar umuge ecche committee hall ebo, ecche se loge loge onek aro jinis ebo. Te senotte Bhante, sroddheyo Priyopal Bhante ecche iyot community hall je mane ejiyegoi, ikkine amar ei adamme paralleune bekkune iyot ecche, se loge loge tara iyo sahajjo sombol gotton di, te bekkune iye so, sroddheyo Priyopal Bhante ecche iyot guri dina loge loge tar loge loge ejiyegoi ecche. Hoto amar dukke Changmagunore ecche. Te sahajjo iyo sar ecche hoto lega legi guri der, hoto iyot tara amatte bilinei tara te duk gorer Priyopal Bhante, sroddheyo Priyopal Bhante. Te ecche ami tarare tar Priyopal Bhanter ecche obodan ami buli nw paribong, ecche puri pele nw paribong. Ecche Bhante jedokkani nahi gorer, ecche amatte guri der, amare hosto nei, amar jattore hosto nei pei guri der. Te senotte tumi so ikkine. Te Bhanter hi guri de? Jemen Hailakandi, jedo Hailakandi agedi hi guri di? Hailakandi jokkene, Hailakandi do guri di, te Hailakandi manuchunore hoto tara hi hi pei jeyon do, te tarayo mane amare Sroddheyo Priyopal Bhante te video iye gurinei guri te amare degeye. Te tar poredi amattun te bicche jiye te o oi iye Hailakandi manuchchune pejeyon de. Te senottei amaro mane ikkine ami jokkene loge loge amiyo ami pei gelongoi. Te ikkine ama adame uni ikkine bhante proti bicche jeyegoi. Te ikkine te adame paralle ikke bhantere ta proti bicche, ta proti ebong mane sroddha, ta proti mane ecche bekkunor mane adame paraller mane ecche hoto sorkari rok jug jugantor ini mane thei jebogoi, te senotte bilinei edokke reserve-ot ejana, iyeni amar reserve-ot bhanter sahajjo gorana ecche hoto amar bhaggo bile mone gora puribo. Te adame parallette ini amar bekkuno idu patturu turu. Te amar ecche Priyopal Bhante tar oti sroddha, sroddha bhokti dinei amar bekkuno idu mane ecche iyeni kamona gorana. Te bekkune so iye, iye amar Bimolye hedokke guri mane te madi haber so. Te hoye hoto hujiye, hoto anondo ussare te madi haber. Iye so, iye Omride, Omride taiyo hedokke guri mane hosto gorer. Te iye so, amar iye, amar adamo murubbi gaonburo, taiyo iyot mane taiyo uboitte mane se age. Te so, ei, te iye bekkuno idu patturu turu jana olo. Te bhante to proti bekkuno idu sroddha janelak.